Ia sa kerea mo dou sa toso e gaunisala, mo dou tuva rua mai kea na wekaqu edaidai. Mo dou meke, haleluya. Rau meke vinaka, mo ni laurai vakavinaka. Sa ratou lelevu, sega ni namaka na tabua me vakaoqo na irairai ni matabete oqo na wekaqu edaidai. Haleluya. Vakasau mada, vakasau mada, vakasau mada na wekaqu edaidai. Ka sa cakava tiko vei keda na Kalou na wekaqu edaidai. Na vakatawa tale ga mai na lebaleba tu qoka. Vinaka vakalevu ratou na ivakatawa, talatala ni tabacakacaka, tuirara levu. Era sa veikau tiko mai na wekaqu edaidai. Haleluya. Praise God. Vakasau tale mada vei Jisu. Vakasau tale mada. Vakasau tale mada na wekaqu edaidai. Haleluya. What's my soul sisters? Haleluya. Yo. Meke mada, tucake mada, sau mada vei Jisu. Tucake mada, tucake mada, vanua dabe tiko kina qori. Tucake mada, sau mada vei Jisu na wekaqu. Haleluya. Praise God. Haleluya. Haleluya. Meke vua na uluvatu ni noda bula na wekaqu edaidai. Haleluya. Vakavinavinaka, vakavinavinaka vua na noda Kalou. Haleluya. Haleluya. Oi, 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 haleluya. Praise God. Oi, oi, haleluya. Io, kemuni mai, kemuni mai, meke vua na uluvatu ni noda bula. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, praise God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Aio, cecere. Haleluya, praise God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Vakasau vei Jisu na wekaqu edaidai. Sa kerea mo dou sa gole mai na gauna qo ka na Soul Sisters. Soul Sisters, sa kerea mo dou sa gole mai na wekaqu edai. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na ilakolako levu mai Bemana. Au kaya tiko rua tiko na carrier tou lako tiko mai kina qo na wekaqu edai. Lakolako sara tiko mai Vayawa na wekaqu edai, vinaka vakalevu. Keitou i Natabua, da tiko ena siga edai. So vei keda tiko ga na noda veivale, so vei keda vakarorogo tiko mai. Ia o ratou qo ratou lako sara tiko mai Vayawa. Sa vakabula tiko yani vei kemuni na siga edai, ratou lako sara tiko mai Vayawa na gauna vinaka qoka. Vinaka vakalevu. Sa kida vakasaka tale tiko ga.